Türk balalarğa qırımtatar oyunlarına sevgi besley. Qırımtatar horeografı Meryem Kadırova İstanbulda balaçıqlarnı haytarma ve diger oyunlarına ögrete. Balaçıqlar ise memnüniyetnen Qırım oyunlarına qatnay. Meryem Kadırova nasıl öz derslerini keçirgenini aqqında Cefer Ümerovnıñ levhasında. Bir, iki, üç, iki, iki, üç, aşağıya, üç, aşağıya, iki, üç, evet. Final kontsertine bir ay qalğanda çiftetelli qırımtatar oyunın ögretmek içün genç horeografqa aftada eki idman yeterli. Qırımtatar oyunın Türkiye balaları ilk sefer ögrene. Eñ başında qıyınlıqlar olğanına baqmadan, oyunnı pek begengenleri aqqında aytalar. Çoq eğlenceli bir dans. Bu dansta ep birlikte teflerle dans ediyoruz. Bazı hareketler var ayaqlarla ilgili, onlarda zorlandım. Hem tef, hem tefi tutarken ayaqla areketler yapmaqta birazcıq zorlandım, amma artıq alıştım. Benim çoq hoşuma gidiyor. Çoq ayaq uydurabilce, ayaq uydurabildiğim bir oyun. Çoq eğlenceli. Bir de Meryem ocayla daa çoq eğlenceli. Meryem oca Anadolu ateşi Türkiye ansambliniñ meşur mektebinde öz qırımtatar tamırlarını unutmay. Men qırımtatar oyunı başlağanımda balalarğa añlatqan edim, işte bu qırımtatar oyunı. Onlar, olar soralar, qırımtatarmı? Ebet, men qırım, qırımlı, qırımtatarım. A, ocam, o, o kim ola? Men añlatam, işte, Qara deñiz bar, qarşı tarafta Qırım bar. Ve ilk ders oyun köstermek yerine men olarğa geografiya dersini yaptım. 2013 senesi o, qırımtatar diasporasına halq oyunlarını ögretmek içün Aqmescitten Ankarağa köçip keldi. Anadolu ateşi aqqında Qırımda universitette oquğanda da arzu etti. Ve o zamanlarda, elbet, menim içün o kerçeklenmegen arzu edi. Zamanla ben men takip ete edim, yani Anadolu ateşi ansamblini, ve o arzu iç ketmey edi aqlımdan. Soñ beş yıl soñra, hatta altı yıl soñra, Bir seçimler aqqında eşittim. Anda bir anketa toldurmaq kerek edi. Olmaz dedim, amma kene de bir anketa toldurdım, yolladım. Bu anketadan Meryemniñ ansamblde ikâyesi başladı. Bir yıl ders ve azırlıqlardan soñ ilk sefer sanağa çıqtı. Soñra bütün dünya boyunca gastrolleri de. Ve men Qırımdan ilk ve tek oyuncı. Elbette, men mında olğanımdan ğururlanam ve mında qırımtatar oyunlarını da temsil etmekten ğurur duyam ve kendi vazife olaraq körem. Bugünde-bugün Meryem Kadırova öz bilgileri ve ustalığına genç nesilni ögrete. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Cafer Ümerov, UATV.